Después de una noche moroca, así ronca el angelito. Portillator, en su más profunda nostalgia. ¿La qué? Con una colcha de flores, como podéis observar, De la abuela de Porti. de la abuela de Porti. ¿Qué imagen más tierna nos depara esto? Música celestial para los oídos. Aquí al que va a dormir a su lado, que es Álvaro. En esta bella cama de matrimonio, sofá cama improvisado. Y las cortinas. Las persianas. Y aún así va tras luz. Un primer plano. Y silencio. Y se despierta el cabrón. Abre un ojo y continúa con la noche moroca.